tatou wasu whaapitoa I le toi mabau le o tatou tau nuu iai ia mole atu ia whaamilianga mai le company le Moatoga Complex ia na o nanga uma e peo le fotani malo whale o lo fausi ai mea whale so sto inga mea whale o tatou car rentals ia ma le tele lava o nanga uma lava o le faifeau le mea lo whai lima sats ma mea uma au nanga uma le Moatoga ia masui e mole atu le nganga o le whaamilianga o motina uma ile ngata I Samoa nei ia o atu nunu mao e o lo maua mai nei o nanga whaasalau e Loabay ia e mole toile nganga o le whaamanuia ia te tau motina ma lo le tawip ma lo le ngani ue le tausanga ma le tele o tausanga ho umawai ia le fianga i mafuafuanga a inga ma me umai tono tatu ainga le whatua I se lawala nganga I tō whatalo whātu whafunga anga sio tātou a tunuu. Ai me se lawa pa anga whaafonga tātou wala leo ma tātou wala ata. Mano lawa tāwa ata I tiutum whaiva nei aso. Ai usimael whaafonga sa poponga nei o tātou talavou. Ile nei fo I asunga fua. E tomu ante tātou tala o loo whaatau taia nei so esu enga leo. E ala I se mata upo o loo tua ia I se tamai limas fuluiva tau sanga le matua. E Apia sa avea mua ma faifeau. O le nei mata upu ai lima nei o te omanga mo e poponga atia. Ina ua ave I aile tangi se tina I torus fulu valu tau sanga le matua. Le ana ia tu ua ia le tau whaamalosi o ia le tamale nei. O lo ua molia. O lo tua ia fo ia le nei tina na tangi e Apia. E le na o ia le o lo o afia I whainga le nei tama. E iai maisi teineiti talavou o lata o afio anga. Le ana whaina. Ai le o mawhai o na tautatala e winga I nei winga mātanga. O se tasile ne o mata upu mai le silia ma le se fulo o mata upu, le o mawhai o na whantou ai atu te o manga e a awhia ai nei teineiti talavou. E le ngata I te tonu o a inga, a o te tonu fo I o a onga. Ma e le o mapo ai pea po kalame whalawi loa te o manga, ina ia ave pea le whea uwha maalosi e le ngata o a onga, a o awhi o anga I le pulenga malua li in whaipule. E ave ai pea le whaamanatu, I le anga o awhi anga o soli ngā tula whongo matanga nei, o loo tutupu mai pea, I te tonu o le atunuu, I le nei vai tau. O loo whaatalia se aso e tūla I el tamale nei e pei o na tuua ia, I luma o le Faamasinoga mawalunga. O loo wa whaalia fina ngalo nisi o le mamalu o le atunuu e winga leo lātou whaasea. Pe ai se awa tau fia I ta whaingata li to ese, nisi o tupulanga I ta isfuru fitu ma isfuru valu tau sanga le mātutua. Ai wale tau fia I olo a manu I to ese, mo tupulanga I pei ona whaatino ina, whaapitoa, mo tupulanga talavou. E pei ona sila fia le au whaafonga le vayasa o mawai. Lea na alu aile sola anga ni ali I talavou e to ofitu. Lea lo o tau fia I ta whaingata. E whaatali ai ala tau mata upu le Faamasinoga. Mai le to ofitu le nei na tau sola I tua. To e to atasi leo lo o sa ilia pea. Ma o ia leo si lao le lenga. Mai le awhia anga no alii. Leo lo o whaatalia o na mata upu I luma le Faamasinoga. Mai mo lianga le sa lepe fale ma le ngaoi. O lo o sa ilia lava pea e leo I le taimi nei le ali pangotai a pati chang ni, leo o silia ma le tolu masina talu o na sola mai tua, mai le to ese. Inisio tala le astofi nei leo le a whaatino I nai se whaalele ngā pepe, te lea tinam te mai tai o le atinu, e peo na whaatino I le taimi lava le nei tau sanga taitasi. O le nei wha moe ngata ua le malo, e le ngata ia sanga wha malo si au pea I tinam te mai tai o awhio anga taitasi. Ia la langa pea le ia sae po le ia Samoa. Po le ni ini se isi ona wha ingoina. Ma maua I se eleni le nei vai aso au tūlalata. I le wha manatuina o le aso wha pitoa na I tina I le atunuu. E si lia ma le se lau a fio anga mai sa la whai ma o polu nei, ai le ngata I leo manono ma polima, lea ua fuafua le a waile nei wha moe, po le wha lene ngā pepe, o le nei tausanga. O le wha moe fo I lea ua fuafua le malo. E fili mai ai I e sae pito I le lei. E wha atau atu, e wha atau mai tina nei, a wā lava tali ngā malo o ta alonga le Pasifika I le masino Tulai. Inisio tala o lo wau mai le talo sanga ai mai se tuan lalo le afionga le minister fo le matanga wenga o tina mata mai tai ia le ao Dr. TALA'LASI tuitama e talo sanga ina I le lango I le ngata I nu mafio anga
ai mai se o pulenga malu ali fai pule ina ngā lulu e whaatasi e una ia le whaamakatanga o fia ina o awhio anga i tonu o Samoa e le ngātai salawhai a o tūmua nei a toa ai mamanono ma polima e le o toe pōse lilo i le mafu anga le tua lalo le awhionga i le minister o na o lea o tūlalata le masina o le a Apia o na tali māloa i Samoa i taalonga le Pasifika le au fuafua e sidia ma le lua afe au ta aloa i le ngata i leo i la tau o le a whaatino ina nei ta alonga o le a malanga mai i Samoa nei i to tono le lua wa yaso. Le tātou tala muli muli o le vasa o mawai leo na whaamaunia mai ai le whaamuta o le konkarate a le fionga i apali i chan taima le langi le ana avea mo ofisa siliam tanga luenga o Faamasinoga mo pulenga tau Faamasinoga. E pe on sila fia le au whaafonga na avatu o tātou talavou i ni nai masina o tea ia nisi o tua inga o faia whaasanga i apali e nisi o te maitai whai ngā luenga le matanga luenga i ngā i o inga le tala whea ngai na whaia e papali i a i lātou. Pei tai nā ala o na whaatuai le whai unga o na o su enga le pisasi e ala i nei tua inga o le vasa o mawai le ana aloa i ai le whai unga le kāpeneta ma tui nā tuai se tusi e whai loa i a papali i ua whaamuta lona sofinga o visa sili i to tonu o le matanga luenga o Faamasinoga. Mr. Nganga e mesa le whaafonga anga seo tātou atunu umpa anga whaafonga fonga o se o te otonga na o tātou talavou i le nei fo i tū la le awhiawhi. Tai tono le ato e Moses i ona whaapoponga teimi la whaapenei la sa atai au. Ai mo teimi nei whaamanuia tele lava le atua toe fuafuanga o lo ofeanga e male malo le atunu whaamanuia tele le atua whaasoi fuaia.